Ni sa bula vinaka turaga kei na marama, ni sa kidavaki tiko na yawa ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas Skyline Win. Exciting prices this Diwali. Right. E yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua, na ika16 ni siga ni vula o Okotova. Nomuni itokani Mike Radua. E qo de Messi Kakaya. E vei o koya na tamata levu o Mikaele? E lai rogorogo. E veiqaravi voli sara mai Taveuni na. O, sa tu mai Somosomo qo, e? Io, Somosomo mai Taveuni. Au sa vaka qo, vaka au lai domobula tale baleta na otioti ga ni gauna e biubiu mai kina i Taveuni. Io. Na gauna mase cauravou tu kina, qo vaka me sa qai lesu tale. O, qo na gauna vakarerevaki sara ga. Io. Ni dau rai lesu, me rai lesu tale so na vanua mai Taveuni. Isa. E kila tiko ga ko na cava dau caka mai kea. Io, vinaka, au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua i Staines, UK. Wow. Qo e voleka na rara ni waqavuka levu mai Heathrow. Qori. Keirau dau taleitaka na vakarorogo ka sarava na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga kece sara. Sega ni macala vei au o cei vakoto tu mai na veinanumi qo. Io. O weka. E vakoto tu mai Staines, mai UK. Weka kerekere na yakavi na Dredre Ga Mo Cegu. Au vakabula tiko yani vei iratou na squad ni Malaga mai Taveuni. Qori. O qase o Saddam. Saddam. O Ratu Joe, vata kei Tupio, sega ni guilecavi kina na vuniwai levu, Ratu Kana. Nemesio ga qo mai Jamani. Sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. O ratou tale ga na lewe ni veiqaravi, tabana ni veiqaravi qo nei Punjas e Suva, vakabibi ga vei Oni, o Jim, o Mala kei ira kece na boys ni koro mai Lomaiviti, ira na boys tale ga ni Tasiri era veiqaravi voli na tabana ni veiqaravi qo nei Punjas. Siga Moniti qori keitou sota i, au cabe cake tu mai na Waimanu. Io. Sa gole cake mai na lori levu nei Punjas, ko na nodratou kena delivery. Nodratou qai tu ga mai, lo, e sa ni gunu sara ga sa kele. Rau lade mai tuba, rau lewe rua na boys, au sa veiqati. Rau, Mike, Mike. O. Keitou dau vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, kerekere sara. Qai bau nanumi keitou tu mada mai na boys kece sara era job tu qo vei Punjas e Suva, vakabibi tiko vei Oni, o Jim, o Mala, kei ira kece sara na boys ni koro mai Lomaiviti, kei ira na boys ni Naitasiri era veiqaravi tu vei Punjas. Da vakavinavinaka tale tu ga vei Punjas. Io, vinaka. Veitokoni Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. O qai vei nanoa? Nanoa, au qai lai sa qai sa lai vale. Au sa karua ni macawa qo na noqu saga meu kakua ni dau gunu yaqona ena weekdays. Dua na ka na nomu vakamusuya toka na loi Mikaele nanoa, ni raici kemuni toka ni tabaka toka ga mai na itaba ni kakana. Mo sa qai senitaka tiko vei Mikaele. O Mikaele tiko vei Courts ena ruarua ni Suva. Dua na neitou veitalanoa tiko ena yakavi nanoa sa message mai o koya. A kaukaua sara ga na cakacaka. A lala sara na keteni. A cava ga mai caka? Au vaka Mikaele, e kaukaua vakacava na cakacaka, vaka sa lai were taya vaka tiko qori, o tu cake tu lako vosavosa tu. O iko tale ga o qai tiko qori, soli tiko na mami allowance. E, sa tukuna ko sara ko vei au ni sa vei, au sa qai vakatikitiki koya tiko nanoa. Io. E so na itaba makawa. Au maroroi tu vua noqu talevoni na taba ni kakana. Io. Au sa qai postaka tiko yani vua na. Oi, a, cava? So na itaba makawa. E taba ni kakana. Taba ni kakana. So tale itaba. Au sa qai postaka tiko yani vua na neitou veitalanoa. Io. Mo vakalialiai koya tiko sa tukuna ko, so, mamai. E vei na jaqu? Qori e tiko sara na jaqu, qori e tiko sara mai vale. Mo waraki au tiko, mo suka yani qo na cakacaka, mo qai lai kania. Au vaqo, dua na gone kanakana levu na gone. Sa qai vaqo o koya na nona itukutuku vaqo, ira, e cava, oti qori kena ibalebale ko sa na lose, baleta ni ko sa na kana iko, sa na karamaca. Raica mada na vakasama, sa tu ga kina na yaqona. O koya de lakolako e dua na vu ni yaqona e tei tiko na vakasama. E, bula vinaka tale ga vei iratou na gang mai Riverstone, mai Australia, ki na koro ko Vuniniudrovu. Mai Naitasiri. Io, Dravuwalu na ceva mai Kadavu. Sega ni dua calati na vakarorogo tu mai, tukuna o koya stress free program na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Au solia sisoro, sa loloma bibi tu mai vei kedatou ena yakavi nikua. Bula vinaka tale tu ga vei Nemesio kei ratou na gang qo, vakabibi tale tu ga vei ratou na ilawalawa qo. Hey, vei Sitiveni Faafetai. Bula vinaka, au vakabula tale tu ga nikua, mataka lailai nikua, vakacabisiga sa gole mai dua na turaga. Ko tu mai qo dua na ikatalau. Au na Au sa raica tiko na itaba ni katalau ni postaki tiko vua na Facebook. Au nanuma de bau bera toka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, sa nona wase tale ga vua na ikatalau. Sega, ya me sega ni mataka lailai, o cei me biu tu mai qo me sa, me bulagi. Ko Mete Sute. Ko Mete Sute, ta mai Matinitara mai Nadi, turaga ni Soso, na ceva Kadavu, vinaka vakalevu sara turaga tau kei Mrs Marata, Marama Tau mai Gau, vinaka vakalevu sara veisemati voli mai. Ena veiyakavi kece Dredre Ga Mo Cegu, tukuna o koya, au sa dua na ka na noqu dau vinakata toka meu raici kemudou. Io, ni rogoci kemuni ga ni au vosavosa tiko na mataka lailai, au sa vaqo, e au mo na yaco yani na studio, mo lai raica na tamata somidi qo. Sa lai soli, sa soli katalau, sa tukuni vaqo, qo na kemudou katalau. Au sa vaqo, raica na kakana qo, ena sega ni yaga me kania tu, baleta qori na vuaka, koya biu tu mai loma na cava na yacana? Na ham. Io, sa tukuna, o koya e tabu vua. Sa ga e qori na keku kakana taleitaki sara ga. I taciqu, dua na ka taro meu taroga vei iko. Mai. Iko na nomu, ni yali tu qo nomudou na mai vale, sa oti mai qo e rua na macawa se vica qo. Iko bau dou tu so na gauna dou vakasama ca. Tua. Se dou galili. Ena siga ni dua na rawa ni tarova qori. Na vakasama ca na ciciva ko nona yatu. Na galili na muria ko nona yatu. Raica qo. Ko na vanua lala tu ya. Au vaqo vei koya, ke o bera mai na siga Vakaraubuka, koya qo sa na tawa. Au raica nomudou na ni taba tiko na Facebook na. Au vaqo, i taciqu, o koya qo me sa vakatotolo lesu. Io, e rua ga na ka. Ke sega ga niu na lako yani, sa na dua tale sa na lako mai. Vakabula tu vei iratou na veitinani mai Savusavu, bula vinaka Tinai Yavu. Vakabula tu ga vei rau na gone vei Puna vata kei Lewa kei Mami Toji, o Tinai Joji, vakanuinui vinaka tu yani vei Vilomena, vei Nei, kei Nimele, sema tu mai Naqere, mai Savusavu. O koya me so mada na macawa, me weekend mada mai. Mo weekend ga o sa ratou lesu tale. O sega, ke qai weekend me qo tu a sega ni qai dua na lesu. Turaga kei na marama, na veitokoni vinaka nei Punjas Scan and Win, exciting prizes this Diwali, na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa bula vinaka tale ena yawa ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas Scan and Win. Exciting prizes this Diwali, au na vakabula tale vei turaga Knight. Koya koto mai na kemuni katalau na matanitu. Bula vinaka Komete Sute, mai Matintara mai Nadi, turaga ni Soso na Ceva mai Kadavu, dou vakamuria tu koya na Dredre Ga Mo Cegu. Turaga Naita. Io. Ni bula vinaka, ke raica tiko ni dabedabe ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ratou le tolu, ratou dabe tiko. Right. Sa yali dua ke rau tiko le rua. O ni nanuma ga mai na gone Somiji lailai qo, na kena ikatalau na mataka nikua. Ni keirau kai vata mai Kadavu. Au sa raica ni sa tabaka moko va na Facebook. Au nanuma de au na totolo mai na sigalevu, au na vakaivotavota va na ikatalau ya. Au raica ni wele tu ga ko, au vaqo, io, okay. E, sa buta tiko e dua tale ga na soup. Soup bui ni moko. Bula vinaka tu vei kemudou na sema toka mai qo, mai na vuvale na Vica Farm, mai Nalawa mai Ra. Vuvale kece mai Veisari mai Lami, vakabibi tu vei na lewe ni Everyday Bar. Oh, Everyday Bar. Mai Veisari kei na vuvale kece mai Nasavusavu, Nalawa, Ra, ena mataka se na yakavi nikua. Vinaka vakalevu, dua tale ga na veinanumi qo vei Manasa Vula. Ni bula vinaka mataqali Mike, i Bolatagane ga qo. Keitou kerea tiko na veinanumi me keitou bau sema mai kina na ilala qo e South West England, ena county of Wiltshire. Bula vinaka. Qo na matavuvale nei Rogosiano Ratabacaca, gone ni Levuka, o Jale Waqabaca, na gone ni Ono-i-Lau, Sevuloni Sai, na gone ni Naitasiri, Kenasi Maritiro, na turaga naita mai Kadavu, kei Josefa Vakacoka-i-Valu, turaga ni Verata, vata kei turaga Knight Mek Rabeta, na turaga ni Beqa vakawati sara i Naqarani, North Rewa. Io. Kei Manasa Vula, na turaga ni Saueke mai Gau. Lelevu vei keitou qo. Io. Keitou sa oti mai na mataivalu. Ka keimami sa mai lewe ni vanua tu ga qo e Igiladi. Na veivuvale kece sara qori keimami dau tiko veivolekati tiko ga eke. Ka yaca ni neimami soqosoqo tiko ni gunu yaqona na soqosoqo ni Pirana. Bula vinaka tale ga vei iratou mai Daku, Tailevu, vasu ena Muamua, Namosi. Se guilecavi kina vei Tai, vakabula tu ga ni qo ena farm ni Alpasita mai Nasavusavu. Ka vakabula tale tu ga qo vei iratou na tabana ni veiqaravi ena Vuda Power Station e Lautoka, vakabibi vei Tai Mika, Tai Mike, o Tai Mika kei tikina Mike, o Miteli ga qo veinanumi tiko yani ena mataka vinaka edaidai. I Kenia tale ga qo Tua, qo dua toka na kena exercise, mataivalu ni Bolatagane qo, o Tabua, o Koroi kei Kiliba, sega ni dua calata na vakarorogo mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka, bula vinaka mai Tau Dems, kerekere tu ga ni keitou rawa ni qai bau nanumi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu, na tabana ni veiqaravi na Vuda Power Station e Lautoka. Loloma ga yani vei Tai Mika kei Tai Mike Radua, o Miteli Tawake ga qo, e veinanumi tiko yani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Vuda Power Station mai Lautoka ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Dua na vakabula tale ga, dua na turaga ni Lomaiviti. Io. O Vili Wavere. Isa, RIP. Bula vinaka, bula vinaka. Veiqaravi tu mai o koya mai Nabouwalu. Au sa rogoca sa tu tale tu beka e dua na. O sa tu qo i Suva. Tu qo i Suva. Vinaka vakalevu sara. Turaga qo, au dau vakamuri koya tale tu ga na Facebook. Dau turaga lasa tu vei au. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena nomuni dau veivakadredrei. So na italanoa e talanoataka tu o koya, eda sega ga na kete ni dredre. O koya ni sa drau veitalanoa vata kei na turaga ni Lomaiviti qo, rau Vili Wavere. Mo qarauni iko sara vakavinaka, vakabibi ni o iko gone ni Vanua Levu. O koya ni sa kila rawa ni o gone ni Vanua Levu. O koya drau veitalanoa tu ga vaqo. Were iko. Rau ni kila ga, kidacala ga iko sa mai voli. Rau ni volitaki iko, nomu duri tu ga ya. Ko na nona nona italanoa gone, ko nona italanoa, ko nona talanoataka e dua na gone a lai susu tu yani vei iratou. Lai susu i qo, o nona na marama ni Nairai, vasu i Gau. Io. Sa combination vakadobula sara ga na pure Lomaiviti. Nairai, Gau, o nona na. Nona na o Vili. Sa qai lai susu ga tiko e dua na gone. Sa lai yaco na gauna me sa vuli o gone qo. Sa lai vuli o gone, kalasi dua, lai veimama na yabaki sa lai parents interview tiko o nona na o Vili. Qai sara ni, isa, dou bula vinaka na qasenivuli. Sa bau vavei toka na veika vakavuli ni ko na gone qo. A vaka sara qo o ratou na qasenivuli. Keitou vakaraica cake, keitou vakaraica sobu na nona ka vakavuli. E sega sara ga ni dua na toso. Vinaka, vinaka. E gone malumalumu toka vakalailai na nona vakasama. Ni sega ni rawa mada ga ni wilika na 1, 2, 3 me yacova na 10. Keitou sagasaga me wili vola, sega ni rawa ni wilika rawa dua na iyatu vosa. Keitou sa vakalaivi koya toka ga vakamalua. E gone gaga vakalevu. Ni tukuni ni dua na ka e ga tu ga. E sega sara ga ni rawa ni cavuta mada ga dua na ka ena gauna ni vuli. Sa keitou vakamuri koya toka mada ga vakamalua. Sa lai lakolako lai yabaki ka tarava. Io. Kalasi rua na gone qo. Kalasi rua ga na toso sara tu, toso koya tu ga na qasenivuli. Sa balei veimama tale na yabaki, balei parents interview taki koya tale na bui ni gone qo. Io. Tukuna tale sa bau vavei toka o koya mai na kalasi dua me dau sa yaco mai qo na kalasi rua. O koya e Bu, e vinaka cake ga na nona se toka ga mai vaka na kalasi dua, nona qai mai qo ko vaka na kalasi rua. E wele sara ga, sa qai keitou qai raica tale qo e dua na ka. E gone dau taleitaka na moce. Na gauna ni vuli e moce tu ga. Isa. E sa leqa sara ga vakalevu. Right. Oti sa lai lakolako, ratou sa toso koya tiko ga na qasenivuli. Me vaka ga ni sa toso tiko na nona yabaki ni bula. Me kakua ni tiko ga vakadua na dua na kalasi, me ratou toso koya tiko, sa lai kalasi tolu. Sa balei taro tale o bui ni gone qo. Sa bau vavei toka o makubuqu. Keitou sa raica tiko qo, se vinaka cake ga na nona se kalasi dua tiko mai. Kalasi rua kei na kalasi tolu qo, e sega sara ga ni rawa ni qai vosa. Ia, cava sa dau nanuma na qasenivuli? Keitou sa nanuma me sa lesu tale mada o koya me lai kalasi rua. Me yabaki mai qo me sa lai kalasi rua tale mada, de na qai vinaka cake, de na qai toso cake tale mai. Io. Sa mai lakolako, lakolako me lai kalasi rua, kalasi tolu. Sa lai yaco sara me sa lai kalasi va. O, vinaka. Sa kalasi va, vinaka toka. Sa marau sara vakalevu o Buna ni sa kalasi va rawa. Sa balei taro tale o qasenivuli na gauna ni parents interview. Isa, sa bau vavei toka na gone qo. O, i nau. O koya se vinaka cake sara ga na nona se qai kalasi dua, kalasi rua, se bau vosa toka na gauna ni vuli. Io. Na gauna qo, e sega sara ga ni kila tu na gone qo dua na ka, e sega ni rawa mada ga ni vola mada ga na yacana. E sega ni rawa mada ga ni vola na spelling, me tukuni dua na vosa, me vola vakaiyatu vosa ena dua na pepa, e leqa sara ga vakalevu. Ia na cava dou sa nanuma na qasenivuli? Keitou sa nanuma me sa lesu tale mada o koya me lai kalasi dua. Sa kalasi va tu ya. Io. Sa keitou kerea mada ga me sa lesu tale me lai kalasi dua. Sa ia na bui ni gone qo. Isa, i kemuni, io. E vinavina na nona ivola taucoko ni vuli. A tula qo. Dou kerea sara mo dou tawana taucoko na bag. Io. O na nona ivola ni vuli vata kei makubuqu mo sa kauti koya ga i vale. Au raici koya tiko na nomudou vakasukari koya lesu koya mai kalasi va, kalasi tolu, kalasi rua, me sa lai kalasi dua tale. Io. A lakolako sara ga dou na vakasuka lesu tale na gone qo i kete i tinana. Vaka ya, a vaqai dre na qasenivuli. Io. Na qasenivuli, ia tale mo qasenivuli vei bui ni gone, isa. Ni bui ni gone mada ni vei. O ni bui ni gone sara ni vei, sa ia tale mo qasenivuli. Dau, me cava kina nomu kila noqu koro. Me cava, me lesu tale kina gone qo me lai kalasi va tale. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Scan and win. Exciting prizes this Diwali. Au sa kerekere sara ga. Io, kerekere. Na nona ivola ni vuli vata kei makubuqu me keirau sa qai vale. Wele, na, na. Au raica tiko na nomudou vakasukari koya lesu qo, kalasi va, me sa lai kalasi tolu tale. Io. Me lai kalasi rua tale, me lai kalasi dua tale. A lakolako sara ga dou vakasuka lesu tale ga na gone qo i kete i tinana. E, vinaka vakalevu Punjas, so qo na Dredre Ga Mo Cegu, scan and win. Exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai na aua ni Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, scan and win. Exciting prizes this Diwali. Bau mai tau, au na kerea tu mada na veinanumi vei ira na sema sara tiko mai Kenya. O, dou bula. Keitou exercise tiko ena mataivalu ni Bolatagane. O Tabua, o Koroi, kei Kiliba. Keitou dau sega ni calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Kenya. Ena yakavi vinaka nikua, tavale Sefanaia Vuli mai Naitasiri, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu tale ga na vakanuinui vinaka tu kei na timi ni Vacalea Rua e lako tiko i Kadavu. Io, na sevens ni Kadavu, vakavinavinaka tale toka vei iratou na lewe ni veiqaravi na Kadavu, ko ratou cici vata tu na Kadavu Sevens, qo na kena sagai tiko me tarovi ka valuti na waigaga ni veivakamatenitaki. O ira kece na dauqito vata kei ira na official era check-taki. Me ra drug test, me taqomaki kevaka o laurai o positive, se dua na ka vaya, ena via question mark toka na nomudou vakaitavi ena loma ni rara. Oi, drug free, drug free sevens, caka tiko mai na sevens mai Kadavu. Vakanuinui vinaka vei ira na veitimi era sa vakarau tu ga na gole sobu ki na Kadavu Sevens na gunu macawa qo, e? Right, io. Vakabibi tiko kei na timi ni Vacalea Rua. Dua na timi mai nomudou qai mai? Io, keitou na itoca ni timi Bulia Float, se cava, se float. Bulia Float. Io. A vata na bisikiti sara ga qo. Io, e vatu ya, se float, Bulia. Na yaca ni timi mai na koro. Keitou na mai, keitou dau vakaitavi tale toka qo na qito mai na Marist. Keitou na, au a diva meu se, meu sa qai veidomoni vou, e. Meu vakaitavi qo sa vakawati, a sega niu qai via qito. E levu ga na gauna ni drop goal, line out. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara wekada ni sema tu mai na ceva ni cagi mai Kadavu. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni mai Namalata. Vaqo na yabaki sa oti au veiqaravi tu mai Kadavu na soqo. Ko na sevens qo. Ko na sevens qo. Iseu tale ga ni gauna meu post sobu tu vai Kadavu, vakanuinui vinaka tale tu ga vei, A sa na vanua setaki tiko na tu na gone mai. Sega, makawa. Vakanuinui vinaka tu vei iratou na liga ni veiqaravi mai Namalata. Vakabibi vei iratou na kena qasenivuli, se gole tale tu ga kina, vakabula tale tu ga e dua na ba, au a qai lai saumi yaqona kina kena bogi ya, qo na, sega niu lai gunu yaqona, au a gade kina, na Eden Bar, na Iteni. Vakabula tiko vei kemudou na liga ni veiqaravi na post office mai Kadavu, mai Vunisea, vakabula tale tu ga vei Master Sakaraia, sema tu mai kina na yakavi nikua. Ni bula vinaka tale ga na wekaqu mai na koro vakaturaga mai Namuana. Kemudou mai Namalata, dou bula vinaka na itikotiko ni matanitu qori mai Vunisea, na valenibula, na post office, vei ira kece sara na marama qasenivuli mai Namalata, sa vakanuinui vinaka tu yani ena sotasota ni sevens ka ra qaravi tiko ena mua ni macawa oqo. Dua na cauravou tiko mai Australia, na turaga ni Muani, na ceva Kadavu. Sa vakanuinui vinaka tale toka na matatimi ni Muani. Kei na kena lewe ni koro, vakanuinui vinaka sa gole tu mai Australia. Vinaka vakalevu na weka, na veivaqo koya. Au qai lomani vakabibi vei Tua, au vinakata dina me keirau friend na Facebook. Au tiko mo na qai solia na nomu account Facebook vei koya, au tukuna o koya, dua na ka au sa vaka tiko qo vei Tua, sa via lock profile. Sega. Io. Qo na sevens qo mai Kadavu, ra vakaitavi ga kina ira na timi ga mai Kadavu. Timi Kadavu, io, au raica tu ni levu ga na timi Kadavu. Bau tale ga kina FTG, bau raica tale tu ga ni tu tale tu ga na pool game ya. O ratou na FTG, kei na veitimi tale eso. Vakanuinui vinaka vei kemuni ena qito, ena qai vakacava ko na italanoa ya? Ko na, kila, e so na gone, era tu na noda yasayasa, ra gone dau vakatikati. Io, dina. Dua na gone qo, nodratou vale, voleka tu ga vua na sitoa, nodratou sitoa ni tikotiko ya. Na seni sitoa qo tiko dua na vunimaqo levu. Ka talau tu ko na mataqali nodratou. Raica vaqo ko vunimaqo sa na bai vosa tu ira na nona gang. Gunu ji oti ga, a caracara ko vunimaqo ra lai talo. Nona yaco ga ni ra bini tu ira lala gone. A taro sara na koya. Dua mada vei kemuni na lala gone qo. E guess taka mada mai, na cava sara mada keitou gunu jitaka na mataqali nikua. Oti sa ra sega ni kila na gone, oti sa tukuna sara ira na gone qo. Iko tekivu, e tekivu tiko vua na cava? Tekivu vua na yaca cava? Vakamacalataka mada na kena irairai o koya na gone taro tiko qori. Qo na gone lawaki ca sara, na gone matau ga. Vakacava na ikotikoti? Na qai na nona ikotikoti, kila, na nona ikotikoti, ko na ikotikoti ko me pialakat. Io. Qai tutubu tale tu so na kai. Io, baleta e dro, gone ikoti e dro, a mosi vei koya. Vakacava na isulusulu? Sulusulu sara ga sa gone ga. Iko ni o raici koya ga vaqo, dua na gone qava. Right. Sa mani tukuna sara koya. Okay, raica. Na idoi ni ti keitou gunu titaka na mataka nikua. Io. E tiko vua na matanivola qo na C. Okay. C. C. Cake? Vaka sara qo ira na gone. Oi, o kila. Kemudou gunu ti cupcakes. Sega. Kemudou gunu ti cakes. Sega. Ra vakilakila kece na gone. Kemudou gunu ti cat. Sa ra vakilakila kece mai na gone qo, na idoi ni ti kece e tiko vua na matanivola na C. Io. Tukuna tiko ga na gone qo, sega. O koya kila nona qo $1. $2 tiko qo noqu taga. Alright, toso cake. $2 tiko qo noqu taga. O koya ga kila dua na nona $2 qo. Sa ra aim sara ga na gone na $2 qo me nodra. Koya ga donu qo vuli ice block, e. Tukuna mai na, e rawarawa sara tu ga, tukuna mai na idoi ni ti cava. Keitou gunu titaka na mataka nikua, tekivu tiko vua na matanivola qo na C. Oti kece na C, ko na idoi ni ti. Oti kece na C, na idoi ni ti, ra vakilakila kece na gone qo, warai ni dau kila. Sa vakaira ga mai ira na gone. Au sa give up. Okay. Au sa give up. So, e $2 qo, $2. Sega, keimami sa give up. Era kerea cava ko ni sa ra give up kece na gone. Sa qai tukuna ira na gone. Ia tukuna sara mada na yaca ni tita, vaka mada ni tita na mataqali ni ko tiko tiko na matai ni vola na T. Sini vaka na ko. Sikoni. E, Sikoni qori tiko mo na sa. Yes. Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Lei. Ni sa bula, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika15 ni. Io, sa ika16 ni siga nikua. Oh, au sa via kauti keda lesu tale na siga na ika16 ni siga ni vula oqo o Okotova, sa toso totolo sara tiko na gauna. Raica na da sa tiko na vula o Okotova, e? Ena vula ga ka tarava mai oqo, na vula i cava? Vula i Balolo Lailai. Na vula i Cagilaba. Na vula i Cagilaba ena noda vanua. Dau tekivu na vula i Cagilaba i Viti, tekivu tiko ena vula o Noveba. Sa oti ga qo, na vula oqo o Okotova, sa vo toka qo vei keda e vica na siga meda sa vakanadu kina o Okotova. Ena vula ka tarava mai qo o Noveba, sa dodonu meda na vakavakarautaki keda yani ena vula i Cagilaba ena noda vanua i Viti. Eratou vakaraitaka toka na kena dau na tabana era dau raica na cagilaba ni namaki tiko me na rua na cagilaba me na takosova tiko na noda Viti. Ia, sa itukutuku vei keda, namaki e rua na cagilaba me na takosovi keda na vula i Cagilaba sa vo toka qo e matada na vula o Noveba. Sa dodonu meda na vakavakarautaki keda, kevaka e tu so na vunikau lelevu ena yasa ni noda vale, dodonu me musu, me musu. Na veika eso meda na tekivu vakavakarautaki keda tiko yani kina me baleta na vula i Cagilaba e Viti. Au qai vakasamataka ni cavuti tiko na vula i Cagilaba mai na November to April. Se bera tu qo na November, o ratou mai Merika ratou sa ravuravu tiko. Qori o ratou mai Merika, qo na cyclone season i Viti. Oi, au nanuma, baleta niu qai vakasamataka November to April, au qai vakasamataka ratou na cagilaba toka qori mai Florida, ko ratou mai na vanua levu qo e Merika. Au qai nanuma de vaka tale ga na kena Sega, na cyclone season i Viti, ko tukuna tiko qo na vula o November kei na vula o April. Veisau beka ni draki, se cava? Ia sa levu tale ga na veiveisau, o keda ga eda kauta tiko mai na veiveisau ni draki. Ena levu na ka eda vakacakava, da vakamusuka na vunikau, levu na development, levu na veivakatorocaketaki e yaco tiko ena veivanua eso. Na ka, baleta na ka e bulia na Kalou na vuravura qo, so vei keda sa da vakatanitaka na veika e bulia na Kalou na vuravura, na yaco mai kina na veiveisau ni draki. Eda na tu ga da raica na gauna qo na vanua dau sega ni dau luvu, ena dau luvu mai. Io. So na mataqali cagilaba vakadomobula sa ra qai mai na gauna qo, sa ra vakabalea na vale, vakabalea na vunikau, vakacaca na iteitei. So na ka lelevu, eda so na veikoro tale ga na gauna qo. Sa ra tekivu me ra sa tokitaki kei na so na vanua me kakua ni tarai ira yani na kakana ni ua mai baravi. Ko ira na veikoro dau tu ena veibaravi, na veiveisau ni draki, na climate change, na vanua e dau matasawa, na vanua e dau rara ni qito tu, sa ua ituitu na vanua qo. So na ka ga sa na caka, me sa na relocate-taki na nodra koro kei na dua na vanua cece. Au qai vakasamataka ni mai Vanua Levu, e, keimami dau kila tu ga na gaunisala ni cagilaba. Ni cici ga mai vaya Udu Point, takoso mai vaya, muri yani vakadua sara ni Yatulau. Ko na cagilaba oya sa e veisautaka vakadua na gaunisala vuya. Qai mai bulia koya dua na gaunisala me tekivu ya mai Bua. Qai muri ya sobu mai ya vei keitou, baravi ya mai ya Nabouwalu, Wainunu, kece vakadua. E ravu sara ga. Na cagilaba tale ga sa vakamatana tiko na gauna qo, taciqu, sa raica tiko mai ni sa levu na ivalavala ca. Na vanua tale ga sa na Koro ni vasu tiko kina. Sa kena na vanua sa levu kina ivalavala ca, sa na sirova tale tiko ga yani na cagilaba. Ia ra dau sega ni dau sirovi keda yani ena veigauna e liu. Au qai vakasamataka na toso ni gauna vata kei na veika oqo, kena ibalebale o keda meda qaqarauni, da vakarautaki keda ni qo voli rawa tu na itoki, na ivako. Ko na veika vaya meda taqomaki tu kina baleta ni na ravu mai qo, da sega ni kila. So ra category 4, 5. Da raica na cagilaba na gauna qo sa sega wale ga ni category 1 ga, category 2 yali. Na gauna qo sa da cava sara tiko ga na cagilaba category 3, 4, raica na kena kaukauwa duadua se bau ravuti Viti ena vica na yabaki sa oti qo, o Cyclone Winston, category 5. Ni dodonu tale ga, mo dodonu mo na kila tiko na cagilaba kei na category, na ka bibi na category. Ni o sa cava ni na category 2, category 3, mataqali cagilaba vakacava ya. Ko e cavuta na vale, ko cavuta na vunikau, ko vakacavuka wa ni livaliva. Sa dodonu meda sa na vakavakarautaki keda tiko yani, sa vo tiko ga qo vei keda e vica tale na siga meda vakanadu kina na vula o Okotova, meda kidavaka na imatai ni siga ni vula o Noveba, na cyclone season i Viti, ya na vula o Noveba kei na vula o cei, James? April. April. Cava na duidui? Tuberi, na cava na duidui ni cyclone vata kei na hurricane? Keitou gunu yaqona tiko dua na siga mai kina. Keitou gunu yaqona tiko mai kina dua na bogi. Io. Na gone qo, o koya e taro sara ga ena dela ni nona leca i ka. Nona sega ni kila, right, kei na nona taro ni vinakata me kila. Io. Qai tiko tale ga vua na matau gunu yaqona qo, dua na turaga ni Vanuavatu. Isa, rest in peace, Tuberi. Tuberi. Au sa dabe tale tu ga ko vua na matau gunu yaqona qo, qai vaqo na nona taro na gone qo. Na cava sara mada na kedrau duidui na hurricane vata kei na cyclone? Se qai vaka ga nona taro sa terema sara o Tuberi ko na gone Vanuavatu. Qai sa sivia tu na yaqona. Qai sa sivia tu na gunu yaqona. I ko na gone. Io, Tuberi, ko na gone. Na duidui ga ni cyclone vata kei na hurricanes qo. Na kedrau duidui ga qo. Na gauna sara ga sa liwa kaukauwa tu kina na cagi, sa tukuni mai vaqo o na itukutuku ni draki, sa tabu ni dua na lewe ni vanua. E curu e tautuba ni sa kaukauwa sara tu ga na cagi. Io. Sa ra veivukayaki tu na kava. Right. Na gauna ya. Io. Dolava nomudou katuba ni vale, curu i tuba. Iko curu i tuba, sa qai rai tu vaqo lomalagi. Na gauna o sa raica kina ni sa vuka mai dua na kava. Io. Me sa tatace mada mai vaqo na kava. Tovolea mo ciqoma na kava. Right. Ni sa ciqoma rawa. Io. E kena ibalebale o koya e cyclone. Oi. Mo ni vuku, vinaka. Oti sa curu tale i vale. Curu tale i tuba. Na gauna o sa raica mai kina ni viavia e lima se 10 na kava ratou sa tatace mada mai vaqo i lala. Right. I maliwa lala. Io. Tovolea mo ciqoma tale na kava. Io. Ke tavatava na yagomu taucoko. Tovolea qori na hurricane. Hurricane na duidui. Na hurricane vata kei na cyclone. Na cyclone, kevaka e liwa tu na cagi, taceva mai dua na kava i maliwa lala. Io. Curu i tuba, tovolea mo ciqoma na kava. Ke o ciqoma rawa, set, cyclone qori. Kevaka e taceva tale mai dua se rua se tolu se va se lima na kava. Io. Qai o saga mo ciqoma vata dua na gauna, qai tavatava laka na yagomu. Qori sara ga na hurricane. Ni ko nona cudru na gone qo, ko na isivisivi koto mai, kauta lesu. Ko na gone qori ko se qai dabe ga. Io. Se qai sivisivi ga mo ko na matau gunu yaqona. Io. Ko na nona vosa tukuna o Tuberi. Ko na nona isivisivi ga, toro ga ko na ko domoce sa gole. Dede ga mo cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win. Exciting prizes this Diwali. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo, Ala dra ko ni ka ko ni sa ko mo te kala ni sa mo la tala ko ni ka. E qo de Misi Kakaya. E dra ka mi sota tale, dra ka mo cegu. Na kavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce.